sample pinaka nando bakamuritu man roni pepa ni business ngo. Bambula taletiko ni ngolia. Ya kabitiko ni singa bakarombuka na ikarua ni singa ni bola me ronon dolros nga bulkalima. Sa totoo sa tingin na tos ni ngauna au betor nongo to manda be abab ni benakatik be kemni nasa toro mai na ikalawa mateni kalawa sa ikwana namuni sa register takarawa na edhamuni patakena namuni email address au sa reta saratigongo mananongo ya sana veirana retirete kono sa register ramai leo bunka sarna turanga marama kau nuitaka ni koni sana taurawati na email dondono me dhureni vikemni nangona ni register watikina ninto nga sa register sana ya vea ni vikwaya na email kana mbitu kina na link mana sarap kina na mateni wasiwasi ni bakmadala yani kuwa au binakata wala nga mo may baka matatataka klani sa warumbu katiko veketones ni buruburango wasa na barawai tiko may nanda kina sotali na banua ya au binakata me ona may go through the steps to get started in this business. Kemni na sa turamani kala o binaka bakalebo. Register ngore saranga na kena matai ni ka modakaba sena katumba mona rawa ni mai dhuruma kina matai ni katumba mona dhuruma mai ngore marawa ni onge mai kilaba kabinaka kina sema mai bulida kina na kambala dana business register dabana bona register kina register ngore mbalata moroni toro na link ni webinar na free info session ke tonto bakatoka talitikana sana ngona kontontono menda saraba meroni da tora walinga kina na mateni wasiwasi bakmadal ni business kana balembale ni sa register oti ko na namba katiko na email yana la kayani yana no inbox amna bia to kuna talitinga keso erando register saranga dot kuna mani rasenga ni redan na email keba kai ko into sinireta na email na no inbox ndona karon ta ka check ta kana no spam folder reda na no spam folder so nanguna enda ulako na folder ya na email ya ndotale na kausala kuzuroma mai eso rasenga doutora rawo so na mail baleta sa oso tu na non ra storage sando boka puna me warna email rangela ko tikayani sa singin to no amera lenda bekina sarna wawa tu ngai tu bakina bala kama dakaboy ko manano mo yasana mona bokwada live sana email makasar mona kenta dando marorete ni email sana email la kumai tasana tu ni kawita ka rama intambe tu nga sana ni oti menda dilitaka ay rango era bakatawana tu na nanda storage ni salia to me sali sinai Sron ngela ko sana email ko rebela ka sa singirin taro no merali ndambe kina ni rasaba kala chila chitero bora se toro tuna specia. So what you have to do, delete some of your old emails and give it some time me nimbera ninga iduriani na kena ko rabia ko tikayani. Ya kebaka ndona kava the week ko sena mbeka ni reda na email aro ni bitar me bia o me una sanga ndo talangoni sala me raoni o tarakina na nomo link mirana sarabara kina na webinar. Nyosa saraba na webinar erua na na indo live yani kina na vemada. Keba kama ndanga iko singi saraba indo biro na live sessions ya. Iko na saraba na replay. Ni ngono nganda sa register kina na ngono sa register kina sana lak chume weekend na email ngono mandanga sana baru tiga bukina kenda na notify tiga na email So begitu nanito business our back office no mati kung na online business nanito back office kuna bitar tikngani wikemuni na email ya keba kayo ko binakata mo na vitala noa wata kendua vakabit ko ng business may bakango biyaw kaya sar tikman no kondo ni pep oy ko nangay connect ki ko may biyaw wabangkaraya na Facebook siya kaya kusantan biti kong kuha na ng business page tiko na po na yung message nga may biya na messenger siya na WhatsApp kung biti taltik na ng WhatsApp contact information na ng gunabay koron yung bitar tara may kina
So with our back office, onsan lebih tartar na email, kaya pakai kuna binakata man robital no bat kendua na tamatan dina men robital no se men robirai. I'm here. I'm the person. Ayaw sana matatakati ko yan na nito business. Meron na vital no. So that is that. Watch the webinar. Nya sasarabo tina webinar. Sana redeti ko ni sana tugunti ko ni Bangor. To move forward, you'll have to pay a fee of 149 USD. Ilabon ni America, US dollars. 149 by BT, laba may BT, bibi tulnan robasa nga bulu kada ti kunan dola. When go nyo so mamay, iko na ba kaya nga taka nga nanong card, Kaya ba kaya ti ko na mo Mastercard, semiti ko na mo Visa debit or Visa credit, yan na card ko ron ba kaya nga taka. Kaya ba kaya siyang, kaya ba kaya kukila na ba kaya nga taka na PayPal, iko ba kaya nga taka na PayPal. Yan na PayPal man nga na connect nga pati kina na mo card information, So, there's no other way. Isang nindo na susumi ada ka na M-Pesa, isang nindo na susumi ada ka na Western Union, sa MoneyGram, kau na yuti ko nga natikin ya, au sana binakata mo yung sana sulia raw tiko yan, ibiki mo niya na baka na numi, sa na warning, mo niya ganga raw ni Sara, na mo na liba-liba, ni so irabi suwati tiko yan, ibiki mo niya. Karasato ko na sartik nga ni na namba ni M-Pesa, may yung biteni kina na ilaw. Okay, ni sembera ni ombita indona no musende que corrava vitartara bate que koya iko sa redeti ko make nang gorni to ni business. Whether it's me or somebody else, glad to be sure. Que baka if it's M-Pesa, que baka M-Pesa sa Western Union sa MoneyGram, ngore sa nga ni business ko kito garaba. So may na mo membership fee, kaya doon ka mo kilati kung balata na membership fee o kaya refundable within the first 30 days. May nanguno so sumikina. So kaya kayo ko sa so may ni kuha, yan ko sige makaroti ko ni singa ni bulome. Nang kay biya oti ko ni may nang singa ni kuha, may azaba na end of May, ngongo nang goro nyo may sakabutukin na mo baka dindikan balata ng business, kaya bakay ko siya nga ni talita kasi you think it's not for you. Ni sember nindari azaban na wato tinising ni bulome of 1st of June, tuko na may refund lesyan na mo sende. Balata ni sana tuko na nga mo ko may withdraw tek talan na mo membership fee, na membership fee ngo na list talan nga ba na account nga ko baka nga takamay na kena card ko na card number na account number na list talan ni kina. So it's risk-free. Niyo sa tortal nga may kalawaya iko na may lewena na business community o na may $1 sar baga lebo na sa narabay lebo sar na beka na may kilambaleta ng business. Nimbera nyong kaya ka nung baka tulewa to soilyo siya sasya nga ni beta ka ng business. O may rate na be na products that are involved in this business. May rate na the different investments that are there. And then you make your decision. O iko na gaming dingitaka na vava enganitiko. We don't choose anything for you. We advise you. We guide you. Yana nung guitay ba una suli ba kasalanga yon nandingi nomo enonko. Kendaro nang kay bakan di ba kataw chinga bi kendaro na vava ndaro dingitaka mendaro tekibukina meron ni may $1 raw kina bi kendaro na buli ng business ndaro nang kay may buli za bata na buli ng business ngo kaya bimbiki na metiko na nomo computer sa na nomo laptop meron yung garaba kina na nomo buli namong ngalala nga pagkakabato ko na nomo buli oro nang karabasarto nga may bale. Santa na buli ka nga na zaba menta da kaba na mono liba meron in the vivi baka kina nanda business o nang may reda kino iko na zaba mo da kaba meron yung connect kiko kina na system ko na automated system ko pakararata ka to na nandang karaba nanda business may vivi to nga na mono manta nga and the sengan ni taratu kina ito na kami balata na business when we are sleeping, when we are working. So if you are still working, lang katatikon ni sengan na muna
siya business ko na siya nita ko sa mo na katak ko na vivi nga na mo na liba yan na pagkaya nga tangakin na automation. So it's up to you kaya kay ko bi bulida how to get plugged into that system. Ako may mandikab na daban na is investment seti ko around your turiba kamoron yo teki bokin business ko ya saranga na kanila ko lako na nomo rawaka na lebu na totolo ni nomo rawaka siya na lebu ni karawata na baka to tek sartik nga beiko na nomro ni may soli ko mo bulida mo apply ta kana kabulida pero ni lako yan na kain don me lako yan palit ko ba nga ya sana kayo di ba katatok nga weekend tanong da selecho na nguna may da kaba na da training da apply ta kacho na pikato do kanta bulida anta may bulida pa na bulin business so na bulin da bulida may berna non da mentors non da coaches ratcho na be groups enta na may lewena. So whatever you learn, there's so much information that is kala provide ta kato na ito business community na be matanggali buli di ko kay ding itak nga na kena ko bentan be ko be bulida nangona da banga ko be ndambe kin mo bulida. You do that, it's there 24/7 so endola ko my live my ke ngalala to ngone ya ronyo bulida, then good for you ke ba kay senga yo leb nangona so na leb na bulindola ko may don eto na ngona ni ngo takazaka. So I attend those short courses nangona sa suka may kinana takazaka na kabi so ngon yung dam tunga bango ngon to bang rarong sartungan ng telefon so ngon niya yung ngo takata kon rebo abo kitiko to play takatu mela ka tu na nung mo rong chiko may na kla connect bluetooth wana nung glory on do bara rong to nyulak. So there are many ways in which you can kila learn me nananda ba kaya taknga nananda ngauna sana gay di baka to search nga weekend yo na beka ronyo may rawata ya na kausa kay wote baka to chiko nga biko soron to tarong may nabada na to tolingaw no sana teka butoro kina nung return on investments. That's up to you. Aw siya nga nikila we ko nga kila chingo iko na bata ba ng palab nung may daka ba na nung beka mo bulida batakena nung narani apply takatiko in the online space meron tumbo kina na nung business. We can see there's an automation there to help us run our businesses. So stay home parents, this is something that you can look into. Kala weekend na back and the libitu na bukuni in the tikong bibis and the mama the bekas and the bakasud and the chikoy vale kwento na ngon salve na karon in the may ready to indicate to and the tikong ay vale esera tikngan in the raw kasa chiko weekend do kabaga sumasatu weekend na kenaya. We have the tools. We have phones, some of us have laptops, computers at home. Ngore ngana yaya bibi mitiko biko batikena no internet connection ando kay tiko na the phone ngore endo na tool binaka ni rawaka sa kunin tabaka nga takatunga menon ta kaningiri se kala Facebook and the scroll tunga kina na social media ngore endo na tool binaka claro niyan talaba kina ito atali na mo income stream sendo no tali na mo income source we have more than one income sources in this business ika nga nang kay nang anik sana may teke bo na kinang business kasan kay reda baka matata sarana we kato do ko tike lamongo. So if you are interested, reach out became na sa register may binako ba kalebo. I hope you've watched that webinar and make your decision. This business is global. As long as you are 18 years and above, you can do this business. Usanita kanina bebo kiti kayani nanong babiwa sinikuwa ni nana makital tinga may nambong ni mataka kita na may biwa sitiki na batikirwatal nung kitokani klani kito abital no tiko na madasawoti ron kitokani bakang business. They both run their businesses from home from Fiji. Rona marama ito okay. Sa totoo to ng business ko ninda may siyama to kina di na ninda siyang nibikila itumber may baka ninda may bubala bata yenta sa may siyama sa may bubala to kim sa may bubala bata to bakang business yan ang butarara ng business binakang ko
Yes, keba kai koindua, sa oda na takataka, you are looking for a way out. This is it. Come and check this business out. This could be that something that you are praying for, that you are looking for. Meron isuli be ko na freedom, iko mangarati ko. Ya usaba ni binakatikayani na weekend go bikem ni todo ko. Nanu bito kani binakapakalebo bikem ni todo ko nandun bito koni. Ikalong natatiko ni mwate.